Orsamentu ba Ministériu Saúde ho montante 67.600.606 pasa iha faze espesializada iha diskusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024. Ho totál orsamentu ne'ebé iha Ministériu Saúde sei fahe ba programa tolu, maka programa funsionamentu i dezenvolvimentu institusionál iha 44.584.915.915, ba programa kuidadu de saúde primáriu iha 7.273.665, no mós ba programa kuidadu de saúde sekundária i terseira, ne'e iha 15.742.246. No mós sei fahe ba kategoria saláriu vensimentu ne'e iha 36.706.970. Bens i servisu 13.426.403. Transferénsia públika 12.590.400, ba kapitál menór iha 2.977.133, no mós ba kapitál dezenvolvimentu iha 1.900.000. Proposta orsamentu ba Ministériu Saúde ne'e pasa iha Parlamentu Nasionál ho votus a favór 44, kontra rua no abstensaun 19. Ikusliu Parlamentu Nasionál husu ba Ministériu Saúde tenke uza orsamentu ne'e ho di'ak, hadi'a rekursu umanu, aumenta funsionáriu sira, inklui funsionáriu kontratadu sira ne'ebé iha, bele sai funsionáriu permanente, nune'e bele destaka sira iha munisípiu to'o iha área rurál sira presiza hadi'a atendimentu públiku iha baze. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.